यत इलाकस मज मागमस मज बेमार तिमन बेमारन ते बख्शी शफा बाकिन तरफन मज बेमार दारो यिल ते माज कोरमुत तिमन तिहंदन बेमारन बख्शी शफा बे सारी बोल गरस मज बेमार तिमन ते बख्शी शफा बे अशरफ ते बेमार तमिस ते बख्शी शफा तुंदन दादन ते गसी यमे दवा खानुक दवा बे नेरो इंशाअल्लाह ये बा उम्मीद हाजरन हाजरी गज कबूल हाजरन हाजरी गज कबूल हाजरन हुन घर गज मुनव्वर हाजरन हुन कारोबार गज मुनव्वर हाजरन हुन बच्चे गसन आबाद इमन रुतुत रोजगार आता बेकारन रुतुत रोजगार आता बेकारन बेकारी दफा प्रत अकिस पोत्र मालिस हाय पोत्रन हुन बहार बे औलाद गसन उम्मीदवार बेयम तालिब इल्मस मज मशगूल तिमन गछ इल्मुक बहार अता इल्मुक नयसान अता इल्मुक नूर अता पन्नन पन्नन डिग्रियन पे गसन कामयाब मागे रोज हम इंशाअल्लाह आबाद परवरदिगार यम तहक सारी ये आबाद यम योर आमत चून गरबार थाव आबाद तुर कारबार थाव आबाद इन बच थवक आबाद बपा से पाक परवरदिगार इन बुजुर्ग थवक आबाद सारी थवक आबाद सन दोस्त रफीक शफीक परवरदिगार मज परवरदिगार आबाद इन असलाब करो करी कि बहर रहमत बे इंशाअल्लाह नेरो अमि दरबार सारी बा उम्मीद बे इंशाअल्लाह साहिब नजरस गछ नजर कबूल अमिस खतर कुम अमिस गछ नजर कबूल अमिस दादिस ते कर खुदावंद करीम शफा कामिल अता उल्ट दाद निश नजात मर्ज मोहलक निश नजात कज़ाई मोहलक निश नजात एक्सीडेंटो वारदातो हादसातो बलायो बलियातो निश रोजो महफूज उल्ट बेमारियों निश दी नजात प्रत बलाई निश थाई महफूज पोत्र मालिन हाई पोत्रन हुन बहार बे औलाद गसन उम्मीदवार बे नेरो ये मार्क इस बा उम्मीद बनामी चारदा मासूम पाक बनामी नजर हजरत अबुल फजल अब्बास तो नजर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा कुल बिल पर सलवत शुरा मर्तबा शामो जालिम गछ दफा तमे खतर पढ़ो हजरत अबुल फजल अब्बास नावस पे हजरत ज़नबे कुबरा नावस पे उमुल बनीन सल्लल्लाहु अलैहि अजमईन तसनिस नावस पे हजरत ज़हरा सनिस नावस पे पढ़ो बे शुरा मर्तब सलवत
बेमार दो मे पे याद थी वार रोटस बह वत बेमार दारो मेहरबानी कर पन्ना बेमारी कर बला सनिस नावस पे सलव शुरा ये गामस मज गरन मज बेमार हाजरन मज बेमार तिम बख्शी शफा हस्पतालन मज बेमार तिम बख्शी शफा बहुत बेमार वारिया मे बख्शी शफा अशरफ सारी बोज बेमार गाम शहर साग अक बनान सारी अव नवल कड़ान परवदिगारा तिमन बेमारन ते बख्शी शफा बपासी चारदम मासूम पाक बपासी नजर शुराह मरतबा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अली मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली अल्लाहुम्मा सल्ली अला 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 सल्ली अला यस कलाम बपार तस्लीस रूही पाकस पे परोस मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पन्न पन्न अरवाहन रूही पाकन पे परो बेज मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि दिल चुम खज़ान नाई मदद यूथ हर क्यों या अल्लाह परन वाले हाजात रवा बोजन वाले हाजात रवा हाजरन हुन घर बार आबाद कारबार आबाद मागमुक मागमी आबाद अब सलवात है मुबार जमाने से अल्लाह दिल चुम खज़ान नाई मदद यूथ हर प्रार्थना फसा सपने हवा सलावत बरकत गशम रंगीन बयान गशम रंगीन बयान
चार फसला खयालुक बहार चार वालेकुम ठीक अक्सर बात ठीक सारी ठीक त्यूथ माज मदहन गुल्याव साफन यवान हवाये रेज़ा सलवात पर माज मदहन गुल्याव साफन यमान हवाये रेज़ा सलवात जोर सल प्रथ बलाय सलवात जरूरत है शापार अंदिलेबान उजवानो शापार अंदिलेबान मज मदहन गुल्याव साफन यवान हवाये كرلت شتاي كفران كرلت شتاي كفران يلي رايتهم صايف مدى خان خدايس رسول الله صيد
لكان دعاك فصل الخطاب ولاية ما بشاك بالله صلوات دعاك فضل الخطاب دعاك فضل الخطاب ولا يتما بشاك بالله دراي مسجد بصرس سمعوا روز جمعه نماز علم صلوات دام شاد دام الصلاة ما برزان دراما مسجد بصرس سمعوا روز جمعه نماز قاعد يهدى جودا قاعد يهدى جودا يدروق وينك قاعد يكرشا اقرا الشاه Çöz duaslar korum İslam Çöz duaslar korum İslam वथानो छाई में ख्वाद कहाँ जान वथानो अली मुर्तज़ान अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या कर्ज फरमाइश शाज करान पन्न मोहिबान शाज करान पन्न दोस्तन शाज करान पन्न मोहिबान सलवात
وزن صدزان تنورا نارك بحر سزن جهنم جناب رسول خدا سن بیمی مضمون بیمی مضمون هون تم سن روی پاک هون میگیسید یت کدوک سری باو می صاحب نظران دی کدون باو می بیمار شد من بیمارن بخش شفا یمو دی خدمت یمی مار کجیس غیر هم کیا کس کن یا الله ذاکرین هتم کرو گدی که باهر اشکال سارنی پر امید حاضران زی حاضری کر قبول نوازران کر نظر قبول زن و مردم زیارت کر قبول یہ ماغو طرف تھونا آباد برات بلائنش تھوک محفوظ الہی یون گھر کر آباد یون بچ کرک آباد یون کاربار کر آباد یون مستقبل کر آباد بی تھوک پروردگار عشق حسین دلن مز موجود باقی و بلائم نزدیک نجات اکسلام تاتي سوداگرا گوبر مول محبا تاتي سوداگرا گوبر محبا
कमाल गि बेगार मत या दिख लगे दरस मज बीम पदिम पदिम बोजान तम तस मज रावन इंशाअल्लाह रहमान अमुक गजा तम रुत इंशाअल्लाह यम जन बुजुर्ग बच्चे यम तम हेचन सन बुजुर्ग क्या करान सोन ये मोल क्या करान बुजुर्ग क्या करान बड़ी बब क्या करान ती करो नत ये मकल सोरी कस यह मागमिक नाव हेकान प्रत चाहिए मोहम्मद खुदा वली करीम कर नवाबाद अक्सलात बरजमन बेम अंग्रेज बाकी कोशुर यह तय फिक्र सोगत तत सौदागरा गोबर मोल शातस गबर्त माल गर अन सौदागरा गोबर मोल शातस गबर्त माल गर अन Draw the figure of shots in the white is on Sholsa. You tell the park now to town to it. The pan sodagar. Panenya ashen tadios dapa Aksalwa Mabdal Buticharat Jibyak with him Swadagar Panenya ashen Tadikarios dapa Aksalwa I be Halakatikan Zaruze Warto Beyufar Janabi Ali Murtazan alayhi salatu wassalam. Shoy kor hukma tier gachma shoy kor Mawlahan kor hukma ashiche
या अल्लाह सानन मुश्किलातन आसान, सानन हमन गमन रशीद, प्रत बलाई निश थाव महफूज। इलाही हाजिरन हाजिरी कबूल, हाजिरन हुन घर कर आबाद, साहिब नाज़र हुन घर कर आबाद, अमिस ते कर शफाई कामिल अता। अक्स सलावत है इस पर मौलाहन कोर हुक्मा अशी चेरगा आगन कोर हुक्मा अशबिन चेरगा Nahugulan sarmusumlan yemberzala anshane zikarasha hukm şahsinde asav maznar has Janatos Gatsav Mirza Sahib ne through kis pe awaaz padhun martaba salawat Şuşa rozu koten pe Yohay gav karon so Hey Khoda Parnaskar par şerf kubuliyet hata bana icabet hata ilahi parvedegara bu paz Hazreti Seyyid-i Şuhada meclis karul meclis nurani askar saniye de bağımı yuhay gav karun so Yeah!
अर्जान बछस लर्जान करनाई खुदा शारजान बछस सठा लर्जान चकरना खुदा शारजान बछस लर्जान चकरना खुदा Смолик перед bacızıyat at naraz gesi kadi gulzar kus Cenab-ı Emir al-Mu'min Sanel müşkilatı dikkat asak Sanel bacın dikkat rüç Beygaçimiz sahibi nazarı kabul Emi khadri şab kurniş kalis kabul Tad gacesiz şarfi kabul et ata Vanız bakşız şufa Salavat himubad Addet palinen nuri dedan şerit porit Balayı Balayı At salavat Addet palinen gobran şerit porit Balayı Midyak mokan banaydıman nakı Aksalavat Abdülhamid panu kandar süt, Betülüm'ün bacısı süt, Bedra'yı panemiz, bak Cenab-ı Ali'nin muazzası suğun konuşuda. Aksalatım babana. Atiago, what's up for short, tamaşı giren, gizip bir gaye, what's up for short, tamaşı. Şattas dost naras atnok What's up for sure tamaşı Naras atno
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करुन गबर ज़हत पन पाक त्रोन नोट तोनवरस मिस कोता म्यून दर्ज हजरत इब्राहिम सल्लल्लाहु करना ये गच्छे खुदा मंदे करीम करनो ये कबूल शाब इंशाअल्लाह युन उन सरटिश वक्त सकिस करना ये दाई सुनराजदार नार चोन तरफन बंद महकम तिदिश गो खलकन दरहम बरहम दपन अशरार जोलुन पनुन दोजदार दपन अशरार जोलुन नार पनुन दोजदार शोय कर त्रेमार सुभानअल्लाह के दपन वल्लाह युहै गो हबीबुल्लाह देवजस खलील रहमानो कामिन हाल नारस अंदर गबर हत पानो अक्सलवात आओ हुक्म या नारा कुनी तुझ बूजमुत बह क्या वन नालायक मगर ये मनान ये साहिब कलाम खुदा सुनस रहमत लिखुत कर थे नारस गुलजार मोह कमन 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 मोहिबन कर शब्द दह शब्द तम सान नारस सनिस नारस ग गुलजार आज नार दुनिया वाखर थे महफूज कर थे नारस गुलजार अश कमन मोहबन ये मौरो नारस गुलजार अश गुनाहगाराना ये मौरो करते नारस गुलजार अशमोल ये मोरो शाजगिर्द फेर बे पर ला इलाहा सपुन 700 लूक हेत सपुन 700 लोग या
दुन जी कलाम दरित कित पट या हुसन कर दम सो मुझे दप यह खाक बनो खाक शफा प्रत बलाय चल अम खाक इंशाल्लाह बनो खाक शफा मगर ये हजरत ज़हरा दुखस बित क्या वफात हजरत उमुल मोमिनीन ये दुखस पान हजरत इमाम हुसैन हजरत अब्बास दुखस जनाब ज़ैनब दुखस क्या वनान दपान खलको साहिब कलाम क्या दपान या उस कर दमो सेन दो अगर मोवी दम सख्त कहें यह हवा दिवान मर्स मिस वन नार होतन बसोर नार होतन मे जिगरस नार होतन मजा मलहा सूर क्या नार होतन शाही मर्दाने आय नुगजेर सुशेर जबार आय गोंडहस नार करथ बार बार खाक मठा कम करो इंशाल्लाह रहमान सारी बावी दपान नाचार से येलन गाम खारुदिस येलन गाम खा नाचार से ना Allahu Akbar dapan yelen gam zulm nar woluk adcha Khudaya yatbar
क्या कर रहमत आलमीनस कित कोन राज कर तालीम अर्जा अगर न ताकत मन वाज वन कस का हाजत अर्जी त्राव रसूल अरबी समीर अल मोमिन हजरत ज़हरास यात बार हजरत ज़हरास सिंध जुल्म है कस का हायत हजरत ज़हरास करो इंशाअल्लाह याद पर शेर खुदा सिंध जुल्म
क्या गो यम सादा नार दो यम सादा नार दो Moran at Quadsi Uran to someone pay. The Ban is how you toss 100 Zaras. Shazad Muslim Shadat, Jago, 40 Mumbai, 190 Zaras in now. Chocolate Gaidiad, Chocolate Gaidiad for. That's not it was our that's not you got it does Carwunch, it does Carwunch, you all the asbos, you all the lady war the ass, make you all the solid, time in the woods, a little more than the lady surrounded to the last, but her beauty more than the one in it. In 100 Zaras here, Allah Sonic, Sakani Paul. Chocolate guy headlight to the woman Mawazu. Your husband Zara can I see you when William Garan 40 Mumbai. Chocolate guy dad. Chocolate guy. Yemusibat Wuchilai Brusil Allah Yuhuruk had hot Yuhuruk Ali Hazar Rasuli Fodaisum Jinabi Hazret Zaras Jinabi Ali Mortis Askiago. Will you give Yahu second Shinogu? Pieshkai Adamaz Masjid Pieshwas Adamaz Mas. I put that time now. Adamaz Masjid Pieshwas Adamaz will you like to Adamaz Mas. What I can't go of Marginals. Back such that third house, Pieshani and Maganatulit. Back such İliçe şabahi Aysa Resulü'nün şamşerimle malının Magar Yeti Ayşe Prara Hazreti Abbas'ın diğer Satya Askaran Bidiyutay Potr Malin Hay Potrun Hul Bahar Bir avlad gatın inşallah Ahmet var
Varya uçmaya iltimas kulun gamışar. Yemin gesi Allah dinleyin hata. Ve inşallah salih ayın gesi. İnşallah iyi. Azadayı bir kubul. Daman os omol banin. Pantan cani cigran. Os omol banin. Pantan nuri didan. Ake nazire. Mabazu hacet melun çivali hacet ravoyi kade Cenab-ı Hazreti Abbas babası Hazreti Abbas beyro emis amcad sabın sat mevcut emis kar roz tarki emsun garti ke şabat hazretun karbar ke şabat agar babul hava Cenab-ı Hazreti Abbas'ın namaz pet imus sor cumul imus hoju istatpa os omol banin tutmarodu Pati mati bravo kumpan. Ayah gini mati belum saat nomsi. Os omol banin pansal gobran ajay nazire. Pantan açgaşan acay nazire. Vay. Garan gadır gaz. Azmat volis gaz. Ay pansavmaz. Hazreti Abbas Kasıpçım Hazreti Abbas ayarayım cumluman nasıl taran onu mut kya şeyi pansavmaz İmam Hüseyin'iz boy hassas Yolsuz taşıdılar işe hazır. Yüzürdü kopurosuz taşıdılar işe hazır. Tavaşım yarzıvadan kat. Savunmazı. Bacı bir karın tas giriyor. İmam Hüseyin'iz. Tarara doğma İmam Hüseyin'iz. Kadın.
को सुबह जान दूँ निम्न जोर छेरे वना बकाबरी आ खुदाया कस्ता छाजत अर्जी त्राओ बाबुल हवा हजर क्या बासस 500 मंज या साबा ऐसे شرفي قبوليات جنابي حضرت عباس تزمانس بيهم زمان داو ديو تي والله يلا جاي بوما داي زو ومري كرت باس كاين ومري وقت حضرت زارا سيس بودر دويجس بال تاو ماز عباس يا جنابي سكن نصف فادر راس الله دباني اللي دش بتعرف دش السايد دش الليل وصل شيء ترسل الله كران جاوز هم البنين اوز غيري دعاء كران عباس بغل ناري تون شات ماز عباس لستم اوز غيري دعاء كران پوتر موج ہے پوتر مالو دو لیل کران اوز پوتر موج غيري دعاء كران عباس موازو أصل أوه فهم البنين غيري دعاء كران هو عباس تهندوي قسم 500 منز هاي سيدي فوزي بودر موج منان حضر يا عباس بس سيدي فوزي بيجي 500 منز بودر موج 500 غبرا منز هاي جناب عباس آموند مواز وای ایمان سلسله مای هاشمیاس وچاس نای رویا ونیو مای هاشمیاس وچاس بیرو زلا اوست پاتر ماجیه آوند موازو پاتر ماجو اوس کران اکه تمس زلاي پتہ اکس پت کدی ونہ کدی کرٹسائز یا تو پاس کھن نہ بس زان نہ بکے تو تھے تاج جو چالز زارا زانن تمے یم دمس دویرس یم گوڈکس دویرس پتکن کر کلا کت ماي ہوش بیس وچھس نہ رویا بے ونوس
युथ रोजी रोज हजरत उम्मुल मोमिनीन युथ रोजी हजरत ज़हरा युथ रोजी रसूल अरबी सल्लल्लाहु तुम करो सारे बाव नियत बे करो अश्क रसूल जनाब अमीर अल मोमिनीन कबूल अश्क हुसैन कबूल रोजी हजरत ज़हरा ये मदानी ज़ाकिर माय हाशमियस वुछस नाय रोया पत्र माज ओसस न यवान ये क्या बता दिव्या ओस पत्र मोश थारो ये लॉक्ट साव हस पानस निश ये लॉक्ट साव हस पानस निश ओस पत्र मोश था उमुल बनिन दपान रोत थारा तिज अमे खाब वुचमुत मगर बे पता ये कर योरी आगस इमाम हुसैन ये कर जनाब जन बस क्या कर गर गर बदल सारानो फिरान लरि पोत्र मोज हजरत अब्बास फिरान लरि सावानो गर गर सारानो गर गर बदनो फिरान लरि गर गर बदन गर गर बदन सारा हजरत अब्बास अल्लाह अमे कानन तल कन मज बदन रोलान हजरत अब्बास कस कस आयत अर्जी थाई ताजी मा थाई हजरत अब्बास नालस पे फिरान लरि पोत्र मोज गोबरस गर गर बदन गर गर ताजिम वन बयाजो बे कच कच ताजिम ये आज पोत्र मोज आमस फिरान लरि गर गर बदन अल्लाह जिगर चला फिरान लरि ये हजरत अब्बास जियारत कर्मस तम वुचमुत कतत कतत पे शान हजरत अब्बास सह ताने कदर अमे मिसरच फिरान लरि गर गर बदन भलाई लगे फिरान लरि गोबरस पन्निस फिरान लरि गर गर बदन
Vallahi lagay çiğer ağaç Osuz piran lari Abdaras gari gari badını piranları valla cevap çünkü o hazır cevap olsuz piranları İmam Hüseyin'iz vafadarız gari gari badını Vallahi lagay çiğer gaji para haradı. Gaji gorubal diyor Abdurkanos. Kranos lagi potmoş taran pira. Nerede bulalım? Arra. Bunu nerede? Parabéns hazır yapmasın. Parabéns benim misanun. Aşkayacı sarı bağım he. Hayran hun parul kar kabul. Ne hayran kari nazar kabul. Yu maluk gamı tarf tavuna abad. Akla çayıtay. Taban akla da olsun şehit. Rahat küdros şehit. Taban deşti tarf olsun saban podrmuş. Allah atı batını olsun saran var. Kazi kano. Kanya kur gırbali Hazreti Abbas'ı bakırız. Dapa iztirabunun omul balinız ratha gayi. Vay dopun meka sorry dünü gam gol jamaat. Dilas kya huş Allah fakir. Patrmoy gos maz dilas jama alamu gama. Şaka gayi pareş. Allah fakir. Gavur, emi oğuz buçmut Hazreti Abbas darmandı gomut. Emi oğuz buçmut Hazreti Abbas akis şanız alam, deniz şanız maş. Darakti tobat hacı kalsın. Lagi rahat vannas. Çote param çiğer gona. Vay. Bekle uçum, yuçum da. Foca aşkı yazkun. Sakinli makı, maşka töyt. Allah, masuşum praran hımız. İnşallah teşkar. Yum soru yol bayına diye. Soru mazhar karbolok. Am bir kahkor mazhros. I had vadan bas. Kendisi karavaş fedi setup boray. I had dead Abbas early. Söyle bana bilir karan. Ayet abdiyadın noyde. I had dead Abbas
Zaman buzluğumun tuttuğum. Ay abi yapmışım sırayımız. Hazreti Abbas'ın muvaş bakan. Ay karastasli Abbas'ı öyle. Meksanın taşını giye. Ay karastasli. Heneri tulama. Abbas'ı öyle. Asli gobur Abbas'ı Karmacımı ticacı treş önü tamam. Beni bakarım. Vacı oru gobur vadan yoruşu muvaş vadan. Ay dedi ay. Boçusunu velinet hekan. Hazreti Abbas falan. Boçusunu velinet hekan. Ay. Gey. Çabakanı hoş geldin. Vadan geleceksin. Başın gidosuz bu geldi tutulsun. Bu gelecek vadan. Domnul gobrom ya geldi. Allah merhaba maşını. Yudan bu çoğun darmanı koyma katın. Ya maşık tolayın. Ya avam tolayın. Ne yandan fıratız pek. Sonra bu şkabamın. Gayet todat. Yeki cinabi emir olmayı. Domuz vadan gerçek. Yaşa. Yine ya baskırısın. Demrata sakrata. Uçumu kaba gayet hayla. Domuz vücut kya? Domuz uçumu rengin şafak zemin. Hadi abu gül sitarı goya zemistano. O işte hava har. Nar tapistano. Gayet haydi bunu zemin nazari çam. Atımız şiir baca amud ziyar sukaran ham. Sukusuz. Domuz sosum miyonu kubur Hazreti Abbas'ı. Ya dostu süt. Allah. Bekar vücut. Dost beyasa vücutmak tazrak. Ayasa vücut todum. Varan madanak. Magar ta vücum. Ak garip para. Gariban agat sarak. Gariban mal sara. Lur ne vücum varan gasa. Beyasa vücum tamim Allah tamim andre. Nar neran. Allah mekahuç. Allahu Akbar. Tacesa vücum lokit vüciyak. Sonyaran ta tadır. Sodapan yani abdaro. Allah. Dapan zikir. Tati os. Nuri on şohsan şahsun ışga. Banan omul beynini şahsus hala banane. Gadi. Allah şohsanız kurbucan zayısın pasade. Mati biyakiler kan diye yavsan. Domna domul beynina. Şata sabır kerzi ve omul beynina. Robray. Yuhusan seyyedi. Çuy robrayı, yimne lafzan masrabı marsi. Hüseyin Seyyidi, çuy robrayı.
دوبن سيميون اشغال سيتي روبروي تشوي تعبير شيء يهين مكابو Şovsan diyor yavuzlar gerizelen dobra. Bak marjim o. Ay şovsan dil tahiye. Ay amal banen hargah baca sorry vanay sedil tahiye. Hargah he padmali oturuyor lan nerede var padmali kıran. Hargah baca sorry.
daro marshi mokne. İna Allah razı çıkartone halde domon moyde. Be Hazreti Zahra beynin ayrılayı bu. Yeni kabeşas markedras. Hada ayatın davam Şalsan kurcan rud mut, şalsan kurcan da rud mut, mut mut. Şalsan kurcan rud mut, tadı mut Ay drama şıkıl sıntınoy, drama şıkıl sıntınoy. Ay tiyat alam hele bilmem o yaman sıntınoy. Drama şıkıl Hazreti Abbas sıntınoy. Ay tiyat Zamanın bazı var zamanın lası Hazreti Abbas. Anda var zamanın da şehri akbar. Sada var zamanın da şehri maharas kaçım. Hotman bunu der kalan. İmli lakım betraba marşı. Drama şıkıl sıntınoy. Ay Depraydı kalam. Abdarı has. Vazu, balago balay, uçum kasmi Hazreti Abbas, Bodran Doğan Beybangas, bana şok uçuşu var yok Hazreti Abbas. Koçum nazar tırmız Cenab-ı Hazreti Abbas'ın Hazreti. Şokum cüz'i var mı olsan kasmi. Allah, los muhalis pasını madem kalkalamız gene ayan bak. Teltelun eyvanı bazı, bas imni lafzalımız kasabı kamyabi inşallah. Allah bu Khudaya, drama şıkıl, drama Hazreti Abbas, maşıkıl sıntınoy. बचपन जवान था बनता है बोल मवाज़ो बस वजब ना बता कर दामा शिकल सिंथनल अच्छे abdaras qualipe corazgo क्या कुरास गिरबाला कुरास कभी या बास के कुरास गिरबा आप कहीं मशखून बरहस हसन जबास क्या करो आप कहीं मशखून बरहस आई बदनस कुरास गो
कन मच खून बरहस आबदारस को रहस आमुद मवाज लोकसभा भलायत मन अब कन्य मच खून बरस क्या करो परिवार मच खून ऊपर सचिन दरबार बाप ये बुझाब अब कन्य मच खून बरस अब कन्य मच खून बरस तस को रहस Dabanian lie heta puratas Larano lie ta puratas all sources commander Furatas, Yan Laiheta Abbas, all forces, Commander Allah. Hati wajh kor haste Yan Laiheta Abbas, all sources, Commander Allah. Daban, hati wajh kor haste Hati baca Quran sendiri barang, pas itu turun belum.
कमांडर लायेस दुशा तीरा दुशा tasud kane asnur chaşı Asnur taşman tasın kane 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 Vali Asnur taşman tasın kane Asnur taşman tasın kane Cenab-ı Zaynıman vuş Cenab-ı Zaynıman vuş Abasa boza Şomsun karan abasa Cenab-ı Zaynıman vuş Fırat Cenab-ı Zaynıman vuş Hazreti Abbas İbn Cenab-ı Zaynıman İmam Musul boy Emiz ko tharkam em ko muthol Kya usun ko azadaro najiz Shob saat Cenab-ı Zaynıman vuş Boy shob kan karal Abbas Şah sahibi barada Şah kocaman kadar Mamange da Şah tabi Cenab-ı Zaynıman vuş Margılad boy Karan Abbas'a Daban Cenab-ı Zaynıman vuş Margılad boy Karan Abbas'a Daban Cenab-ı Zaynıman vuş İmam-ı San Karan Abbas'a Mulai mawadu, mulai lekar asra periupod. Dapan Cenab-ı Zaynıman vuş, margılad boy Karan Abbas'a. Hayat sahibi baradaro. Dapan yumunu Fırat kutuyoran. Hol genit. Sejauhan megayam terkamane. Teatro tamlar megayam. Teatro tamlar megayam. Kata panglaban niya gaya. Allah, sizi kadi niya gaya.
बाबुल मुराद करबाग जुमलो अर्ज दपान शहीद गो कनीज अमे गर दवाई अमे खबर जनाब टिकान दोपस या ज़ैनबा वो रोज तैयार दोपस हजरत अब्बास बलाई लगे मुखतब बना अमे खुद दुश्मन को जल्दी ने सुनाओ जनाब जनाब को बस दुश्मन को जल्दी ने सुनाओ तपनस वही वही हजरत अब्बास मुतुम न गए
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।